Hawwitiri. Un schee, dass du widder do satz zu Minecraft ohne Mods. Do wollen mer jetzt mol gucken, was mer üwwerhaupt heit mol so noch zum Do haben. So, das schaut schun mol ganz gut aus. Was zum? Why? Why? Mein Gott, hey. Manchmol froa ich mich bei dem Spiel echt schun e bissel. Okay, es is net die neiste Version, awwer really, das muss echt net sei. So, wie schaut's jetzt do aus? Ah ja, das haben mer gemacht, stimmt ja. Die Frage is, macht mer do einfach so, oder macht mer do so zu, dass mer do dann ausgeht, oder ganz anders ran? Ich glaab, gscheiter is, wenn mer do zumachen dann, gell? So. Bam, bam. Un do Tür einmachen. So. Do vielleicht noch so e Fensterstickerl hin. Oder vielleicht noch irgendwo Glas. Do is noch Glas. Glaseri Glas. Ah, do braucht mer eh richtig. Handwerk. Braucht mer widder zwo. So. Dann geht's nämlich do in Terrassen ausseh. So. Do müssen mer awwer do fast noch, do müssen mer fast e Trepp hermachen. Schun, oder? Schaut noch e bissel aus. Oh, jetzt hab ich widder was gesehn, was ich net sehn hätt sollen. Jetzt mach ich do üwwerall Ding hin. Do schauen jetzt Treppen widder besser aus. Awwer so viel Holz haben mer nimmer. Oder? Werd net langen, glaab ich, oder? Oder, oder, oder? Doch, das gelangt genau. Jawohl. Weil das gehört andersrum. Schaut besser aus, oder so? Do so e bissel. Dann schaut das aus, als wär das do so abgeschnitten worden. Bam, so schaut das, obwohl. Ah, ich weiß net, mei Hirn tut schun widder so weh. Do macht mer so en Zaun her. Un falls mer echt, ich hab do dann so e Licht irgendwo, do wär e Fackel hergesetzt. Oh, die Musik, hey, die is irgendwie, is die bei euch aa so laut? Ich weiß net. Mach's einfach bei mir mol leiser. Is ja egal. Ich mach jetzt einfach mol bei mir leiser, genau. Dann kennt's ihr euch entscheiden oder mol melden, wie's bei euch ausschaut von dem her. Was hab ich do alles hier drin? So, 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 so. So, oder wo kommt denn die Kohle her? Ach, die haben, ach, stimmt. Wir haben ja Kohle geholt. Oder Eisen. Das tun mer do eini, das tun mer do eini, do das. Das. Un das gehört eigentlich aa do eini. Un ich weiß net, was ich jetzt heit hab. Awwer heit tut mer irgendwie mei ganzer Kopf weh. Wie es der Depp die ganze Zeit mit so em Hammer dagegen haut. Ach, ich hab en Eimer. Uh, dann kann ich ja was machen, was Bestimmtes. Dann können mer unsere ersten Fädel anlegen. Dann können mer auf, ah, das kann mer eigentlich do machen, gell? Dann holen mer jetzt mol, dann weiß ich, was mer denn, mir bauen jetzt e paar Fädel. Richtig schön die normale Minecraft-Fädel. Eins, zwei, drei. Nehmen mer einfach mol alle drei mit. Do geht's auf. Hallo, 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 hallo. Do. Un do oben. Un haben mer do unten das Scheißzeug weg. Das braucht mer sowieso nimmer. Jawohl, gib schun. Ja, halt. So. Un ich hab aa schun die Top-Ideen für das Ding, für das do. So was hab ich nämlich schun gebaut, so wie's mer diesmal bauen möcht. Weil normalerweis, do jetzt so, oh, do bauen mer uns jetzt e vollautomatisch Erntesystem hin un so. Das tun mer vielleicht irgendwann, awwer net in dem Ausmaß, so wie mer normalerweis sagen tät. Des mol kurz auszahlen. Müsst ma irgendwas nemmen, was ma widder weg da kennen. Ah, dann müsst ma die nemmen. Eins, zwei, also zwei, vier. Irgendwie is des grad scheiße. Was tu ich denn da überhaupt? Was da anfangen, hab ich zwei Zei. Zwei, vier, sechs, acht. Acht. Eins, zwei, eins, zwei. Grad e andere Idee. Müssen ma net so viel terraformen. Dann widder e bissel einsammeln. Ja, jetzt so e Fail, glaub ich, von Minecraft. Aber des kann ich nochmol ändern, wenn's net so is, wie ich's möcht. Oder wie ma's möcht. Eins, zwei, drei, vier, eins, zwei, drei, vier. Aber da geht's nochmol locker. Eins, zwei, vier. So, dann, okay, da kommt dann des. Da sucht, müssen ma was machen. Müssen ma des jetzt abtragen. Bis dort. Weil sonst wird's net so schön, wie ich des möcht. Gut, dann fangen ma widder an. Des tragen ma jetzt alles ab bis daher, bis hinten zum Eck. Kriegen ma gleichzeitig Sand und Erde. Braucht ma sowieso irgendwann. Immer gut. Terraform is eins von die schönsten Sachen bei Minecraft. Und vor allem, du kannst halt einfach alles so machen, wie du magst. Bis auf des, dass du halt irgendwie koi runden Sachen machen kannst, aber wen interessiert des schon? So. Bam, bam. Bam, bam. Mal gucken. Genau, bis dort müsst es langen. Stein weg. Schaufel. Oh, ich weiß net. Tut mei Schädel so weh. Als hätt ich irgendwie, wirklich, als hätt mir wer mit dem Hammer gegen den Kopf gehaut. Des Brettel einfach. Des steht noch da und haut da voll auf den Schädel mit dem Hammer. Mit so einem Vorschlaghammer oder so. So fühlt sich an. Boah, hey. So, jetzt gehen. Okay, bam, bam, bam. Jetzt haben wir's gleich. Jetzt schafft ma die Folge leicht noch, hey. Da können ma übelst viel machen. Ja, toll. Jetzt geht uns des kaputt. Muss ma jetzt schnell so ran. Normalerweise mag ich des überhaupt net so mit der Hand abbauen. Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon. Jahrhunderte Arbeit. Vor Jahrhunderten trugen die Menschen alles mit der Hand ab, bis letztendlich ein Feld entstand. Für des, dass ich dann da wieder ordentlich klatsch, gell. Aber ich muss des erst so sehen. So, komm. Sandy, Sand, Sand, Sand. So, komm. So, des aber. Da drüben, da fangen ma auch ziemlich an der Wand an, gell. Ich glaub, eventuell müssen ma dann noch eins abtragen, gell. Ja, aber da müssen ma erst aufhören und e Schaufel machen. Und da müssen ma auch noch abtragen. Des können ma dann mit einer Schaufel machen, des is einfacher. Das ist einfacher. Jawohl, dann können ma da hinten einen Gang irgendwie machen. Oh ja, des wird richtig nice. Des wird richtig gut. Des können ma gleich mal komplett umtun. Eins, zwei, drei. Oh, jetzt hab ich kein Stor dabei. Stor. Da hab ich Stor. Das hört sich jetzt grad wie Musik von Dings. Wie heißt's? Das hört sich an wie Musik von Payday. Payday 2, glaub ich. Wenn ma schon da han. Einmal kurz schlafen, dann ist es wieder hell. Da müssen wir nicht gucken, dass wir so schnell arbeiten und dass es hell bleibt. Dann ist ja die ganze Zeit schön. So, komm schon. Bis dort. Oh, ich muss mich anders sitzen. Mein Gnack tut uns jetzt auch noch weh. Das wird doch richtig schlimm heut. Weiß nicht, was heut los ist. Vielleicht einfach, weil jetzt schon Freitag ist. Freitagsfolgen sind einfach immer irgendwie schön, aber irgendwie auch nicht. Weiß nicht. Ein bisschen deprimierend. Sehen wir uns das ganze Wochenende nicht. Ja, mei. Aber dafür geht's dann am Montag gleich wieder gescheit weiter mit Minecraft. Und mit Banished und mit Astroneer und mit The Forest. Mit The Forest kann ich wieder ein bisschen vorbereiten diesmal. Das ist schön, ja. Kann ich ein bisschen basteln, wenn ich daheim bin. Oh. So. Jetzt kommt natürlich jetzt da ein Baum, der wo da ist. Ist wieder klar. Aber der ist mir jetzt erstmal egal. Der kann jetzt so ruhig in der Luft stehen. Haha. Für die paar Dinger muss halt nochmal die auch noch gelungen. Jawohl. Gut. So, dann schauen wir jetzt mal, welche wir da jetzt dazu machen. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Sieben. Dann wir da einmal schnell, ich muss kurz was testen. Wie geht das da hinten? Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun. Okay, dann können wir da hinten schon mal zwei auslassen. Zwei, vier, sechs, sieben, 14. Dann müssen wir da das so machen. Und so. Dann müsste das so hier haben, wie man. Halt das. Ich hab eine Schaufel gemacht. So. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Eins, zwei, drei, vier. So muss das laufen. Ja, ja, ja. Oh, hey. Von dem her geht mir irgendwie schon Life in the Woods ab mit die schönen Gartensoil-Sachen. Da wo du einfach kein Wasser brauchst und so. Ach, da haben wir auch noch was zum Abtragen, stimmt ja. Super. Hey, Ding, ach, hier hinten. Naja. Super. Jetzt ist die auch noch hier. So, das ist das. Also eins, zwei, drei, vier. Da müssen wir hin. Da auseinander. Jetzt 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Oh, mir hemmer ganz schön viel abgebaut, is mir grad aufgefallen. Mir hemmer bloß drei Stacks Erde hemmer mitgenommen. Und jetzt hemmer schon wieder vier oder so, oder? Hemmer jetzt immer noch vier Stacks. Ja, das müssen mir halt auch weg da, Alter. Da bist du direkt ganz schön deppert. So, probieren wir das mal aus. Ich weiß es einfach viel zu auswendig mit der Kacke, ja. Natürlich kann ich jetzt zwar Achterfädel und so machen, aber ich find das einfach schöner. Ganz einfach. Und ich mag ja nicht so viel abtragen. So, dort. Ach, das stimmt ja. Das war das, was ich vergessen hab. Ich muss ja so machen. Das hab ich ganz vergessen. Dann müsste das jetzt so und so gehen. Den mal einmal nehmen. Oder mal schauen. Ich glaub, wenn ich jetzt da vorn abtragen, da wird's nicht gehen. Das glaub ich nämlich, dass da vorn noch kein Wasser ist. Machen wir einfach mal so. Ja, einfach mal kürzen da. Und hört halt da auf. Ist eh scheißegal, ob das jetzt da oder da ist. So. Hallo? Es ist schon wieder so eine stressige Musik. Jetzt hab ich auch so eine stressige Musik. Lauter so. Hey. Jetzt muss ich selber noch schauen wegen der Musik, wenn das so weitergeht. Was wollt ich denn jetzt eigentlich? Ah ja, jetzt weiß ich's wieder. Harke wollt ich machen, eine Harke, Harke, Harke. Da werden wir mindestens zwei brauchen. Wenn nicht sogar drei. Ich glaub, dass wir mehr als zwei brauchen werden. Oh, meine Augen. Das ist wieder so ein typisches Ding, was ich da was Augenweh aus irgendeinem Grund. Und am nächsten Tag hab ich, glaub ich, irgendwie so platzt auch wieder gehabt, dass das Auge so ganz rot ist. Ich weiß nicht, von was das immer kommt. Gut, dass ich kein Doktor bin. So, geht schon. Also es reichen auf alle Fälle zwei, dass wir mehr brauchen. So, okay. Na, jetzt ist eine weg. Aber klangen tut's. Komm schon. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. So. Jawohl. Oh, was wir jetzt ausprobieren, wenn ich da jetzt dann hinsetzen darf und den, ob der wird oder nicht, aber ich glaub nämlich nicht. Schaut aber nicht so aus, gell? Doch, der hat auch sogar werden, gell? Aber mehr, das mehr ich gar nicht, oder? Hä? Also, eins, zwei, drei, vier. Jetzt hab ich wieder eine zwei zu viel gebaut. Da wieder eine zu viel gebaut. Hey. So, jetzt aber, okay. Hab ich kane Zäuber, oder? Na. Da passt's. Ja gut. Jetzt muss ich bloß mal schauen. Ich weiß gar nicht, wie man so normal in Minecraft irgendwie Weizen sammeln kriegt. Is mir grad ein bissel in den Sinn gekommen. Ah, jetzt weiß ich's. Durch Zufall anscheinend. Das haben sie bloß extrem erhöht bei die höheren Dinger. Ich hab jetzt mal letztens privat mit meiner Freundin angefangen, Version 1.12 zum Spielen. Und das is, dort haust du einmal ins Gras und hast 100 Dinger in der Hand. Das is schon ein bissel hart irgendwie. So. Dann haben wir jetzt unsere ersten Pfädel da. Und manche Leute werden sich schon denken, was ich bau. Aber bis jetzt bleibt's einfach nur ein bissel Überraschung. Und dann wird das auch übelst geil. Das sag ich euch. So, also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da und bis Montag, habt ein schönes Wochenende. Freut euch auf euer wohlverdientes Wochenende, wenn ihr es grad in der Früh schaut. Und ich sag bloß noch, Haideri.